الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah Tabaraka wa Ta'ala enormeman ki li finn akord nou lagrann nwit dan lemwa de Rajab ki nou apel lanwit de Laylatul Mi'raj. Se enn tre gran lanwit dan Lislam, parski sa lanwit la, Allah Tabaraka wa Ta'ala finn akord meyer kado a nou Rasoul, Janabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan Quran, dan Soura Al-Isra, Allah Tabaraka wa Ta'ala pe dir: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Dan sa lanwit la, enn parti dan sa lanwit la, Allah Tabaraka wa Ta'ala finn fer nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vwayaze fizikman, pran depi Makka al-Mukarrama, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn al dan Masjid Al-Aqsa ki trouv dan Palestinn, e depi Masjid Al-Aqsa mintnan, la finn ena enn lot etap. Kan nou koz Mi'raj, nou apel premie parti la Al-Isra. Al-Isra vedir vwayaz noktirn ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, pran depi Makka al-Mukarrama, li finn al dan Masjid Al-Aqsa, kot laba li finn lead anviron 124 000 nabi ki Allah Tabaraka wa Ta'ala finn anvwaye, nou Rasoul finn lead zot kom imam. E apre sa, la mintnan lot faz koumanse ki nou apel Mi'raj. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan sa lanwit la, li finn vwayaz lor tou bann lesiel ki ena. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lokazion kontign sa vwayaz la, rant dan Jannat, vizit Jannat. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn zet enn regar lor Jahannam. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn traverse, li finn travers tou bann dimansion ki ena, li finn travers Sidratul Muntaha, e dan sa lanwit la, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lokazion pou kominik avek Allah Tabaraka wa Ta'ala, linn koz avek Allah Tabaraka wa Ta'ala. E kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn retourne depi Mi'raj, li finn gagn bann kado avek Allah Tabaraka wa Ta'ala. Enn parmi bann kado ki li finn gagne, se li finn gagn 50 fwa namaz, ki finn redwir, finn vinn ziska sink fwa namaz. Levennman de Mi'raj, li pa selman sa aspe istorik la. Kan nou pou get dan Soura Al-Isra, Allah Tabaraka wa Ta'ala, li finn revel sa soura la, ladan ena plizier bann lide, ena plizier bann linformasion, bann gidans ki Allah pe done kouma pou etablir enn sosiete. Li tre inportan ki azordi, dan sa lemond rapid la, dan sa lemond modern la, ki nou pran inpe nou letan, nou ale, nou al dokimant Soura Al-Isra. Evennman de Mi'raj, li pa limite selman ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vwayaze fizikman dan sa gran lanwit la. Me non, okontrer, dan Soura Al-Isra, kan nou pou gete, kan nou pou analize, Allah Tabaraka wa Ta'ala pe montre nou kouma enn sosiete bizin ete. Sirtou dan sa soura la, Allah Tabaraka wa Ta'ala, li montre nou premie kiksoz ladan, dan nou sosiete, fodre pa ki nou asosie personn ot ki Allah, nou Rabb. Dan enn sosiete, kouma li bizin etabli ki nou apel relasion familial, respe pou nou mama, respe pou nou papa. Dan Quran, dan Soura Al-Isra, Allah Tabaraka wa Ta'ala pe montre nou. Li tre inportan sa. Azordi, nou dan enn kalite sosiete kot malerezman, mama, papa pena valer. Soura Al-Isra, pe demontre nou grander e valer lafami. Lafami, se kelke soz ki avek letan finn devalie. Olie ki nou interes nou avek lafami, nou pe interes nou avek otre soz. Dan Soura Al-Isra, ki finn revele pou montre nou evennman de Mi'raj, ladan Allah Tabarak wa Ta'ala pe montre nou nou relasion anver bann dimoun pov, anver bann dimoun ki an bezwin, anver bann dimoun ki dan difikilte, anver bann vwayazer, anver bann dimoun ki dan problem, ki nou responsabilite sosial bizin ete. Nou pa selman get pou nou, nou bizin get pou nou sosiete, bann dimoun ki vreman an difikilte, nou bizin ed sa bann dimoun la. Soura Al-Isra pe montre nou osi nou lavi. Nou lavi personel, fodre pa li enn lavi ki ranpli avek malpropte. Li malere kan azordwi nou konstate, nou get nou bann zenn, fason ki pe amenn zot lavi azordwi, ena zina, ena haram. Dan Soura Al-Isra, Allah Tabarak wa Ta'ala pe demontre ladan mousalman, li bizin elwagne avek zina, li bizin elwagne avek adilter. Pa selman bann zenn, ninport kisannla, ninport ki dimoun ki ena, ninport ki klas de bann personaz ki ena, ninport ki laz ki dimoun la ena, li bizin elwagne avek zina. Se enn lavi malprop, enn lavi sal. Dan Soura Al-Isra, Allah Tabarak wa Ta'ala, li pe demontre sela. Kan azordwi nou get nou sosiete, nou trouv plizier bann ka davortman. Dan Koran, Allah Tabarak wa Ta'ala, dan Soura Al-Isra, Allah Tabarak wa Ta'ala, li dir, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." Boukou bann dimoun, tre souvan, zot trouve ki dan lakaz, lafami pe agrandi, nou pa pou kapav grandi sa zanfan la, nou pa pou kapav ena sa zanfan la, nou prefer al ver avortman. Dan Koran, Allah Tabarak wa Ta'ala pe dir, fodre pa ki nou fer sa. Sa Soura Al-Isra ki finn desann, ki pe koz lor Mi'raj la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe gagn revelasion avek Allah Tabarak wa Ta'ala pou montre nou, nou sosiete, kouma li bizin ete. Elwagne avek sa bann kiksoz la. Dan nou sosiete, kan il s'agit biznes, kouma nou bizin fer biznes? Kouma nou bizin deal avek dimoun? Kouma nou bizin de tou le zour nou viv nou lavi komersial? Tousala dan Koran, dan Soura Al-Isra, Allah Tabarak wa Ta'ala pe demontre nou, resers larzan ki halal. Elwagne avek larzan ki haram. Dan Soura Al-Isra, Allah Tabarak wa Ta'ala, li pe demontre nou tousala. Nou responsabilite anver nou bann zanfan. Nou responsabilite anver sa sosiete la. Kouma pou etabli enn sosiete ki pena bann move parol? Dan Soura Al-Isra, Allah Tabarak wa Ta'ala dir nou, servi bann zoli parol. Kan nou pe koze, nou parol bizin bien doue. Azordwi, li malere kan nou get lakominote mousalman, fason ki nou pe koze, fason ki nou pe exprim nou azordwi, bann parol bien vilger ki Lislam pa finn permet nou. Kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn al fer Mi'raj, li finn gagn tou sa bann kado la, li finn amene pou etabli enn sosiete pou lakominote mousalman, pou etabli enn sosiete pou ki mousalman kapav viv bien. Kan nou pe koz lanwit de Mi'raj, definitivman, pena okenn dout ladan. Eleman ki vinn extrememan inportan dan sa lanwit la, se le moman ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv Allah Tabarak wa Ta'ala, li finn kominik avek Allah Tabarak wa Ta'ala, se pli meyer moman ki ena. E dan Koran, Allah Tabarak wa Ta'ala, li mansionn sa dan Soura An-Najm, "ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى." Dan sa lanwit de Mi'raj la, kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fizikman li ti vwayaze, enn parti dan sa lanwit la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv Allah Tabarak wa Ta'ala, li finn raprose avek Allah Tabarak wa Ta'ala e finn ena kominikasion ant nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Allah Tabarak wa Ta'ala. Dan sa lanwit la, kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe retourne, kouma mo fek mansione, li finn gagn namaz. Namaz se enn mwayin kominikasion ant nou avek nou Kreater. Azordwi, tou bann dimoun ki nou zwenn, tou dimoun dir ou nou dan difikilte. Tou dimoun dir ou nou dan problem, nou strese, latet fatige, tel problem, tel difikilte, zanfan pa pe ekoute, dan lakaz, ant koup, ant misie, madam, lager, ena problem. Bann paran trouve ki zanfan pena respe, problem partou. tou sa problem la, tou sa difikilte la, tou sa sitiasion ki nou pe trouve devan nou la, so solision li trouv dan namaz. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "As-salatu mi'raju lil mu'minin." Namaz, se enn mi'raj, enn moman de rankont ant nou avek nou Kreater, Allah tabarak wa ta'ala. Kan nou pe fer namaz, kan nou pe dir Allahu Akbar, nou pe kominik avek Allah tabarak wa ta'ala. Absoliman koumadir devan nou, nou ena nou portab e nou ena enn wifi. Nou ena nou portab, nou ena enn wifi. Pou ki nou portab li gagn koneksion avek sa wifi la, fodre ki nou konekte li e nou met sa password la. Sa password la ki konekte nou avek Allah tabarak wa ta'ala, se sink ler namaz. Sink ler namaz ena gran linportans dan lavi de sak mousalman. A lokazion Mi'raj, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer Mi'raj, li'nn gagn 50 fwa namaz an kado ki finn redwir, finn vinn sink fwa. Sela pe montre nou, lakominote mousalman, ki nou bizin fer namaz pou Allah tabarak wa ta'ala. Dan sa gran lanwit la, nou finn gagn sa kom kado. E osi, a lokazion Mi'raj, Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn trouv plizier bann pinision. Plizier bann pinision ki sa kominote la pou gagne si arive nou elwagne avek prinsip Koran, avek prinsip Sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan li finn al fer Mi'raj, "Lamma urija bi", kan mo ti al fer Mi'raj, "marartu bi qawmin", a enn moman, mo'nn pas par enn group dimoun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Lahum azfarun min nuhas." Sa bann dimoun ki mo finn pas kot zot la, zot ti ena bann long, long zong, sa bann dimoun la. Bann zong ti bien long. E sa bann zong la, sete bann zong an metal. Ou imazinn ou, enn dimoun devan ou, li ena bann long zong e so zong li an metal. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yakhmishuna sudurahum wa wujuhahum." Sa bann dimoun ki ti ena bann long, long zong la, zong an metal, zot ti pe grat zot lestoma, zot ti pe grif zot lestoma, zot ti pe grat zot vizaz, zot grif zot vizaz. E disan ti pe sorti. Zot ti pe gagn douler, zot ti pe gagn difikilte, zot ti pe gagn problem. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan finn trouv sa, li dir, "O Jibril, kisannla sa bann dimoun la? O Jibril, kisannla sa bann dimoun la?" Jibril alayhi salam dir, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa ummati la, dan sa pep la, pou ena bann dimoun ki pou fer palab, ki pou fer ribat." Pou ena bann dimoun ki pou fer palab, ki pou fer ribat. Azordi, nou sosiete pe roule lor palab. Kot nou gete, palab. Lontan dimoun dir palab anba tabazi, palab dan kwin magazin, palab dan kwin lari. Zordi, palab finn vinn lor teknolozi, palab lor Facebook, palab lor TikTok. Zordi, palab lor TikTok azordi, palab lor Instagram. Palab so dimansion mem finn sanze azordi. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah tabarak wa ta'ala inform li, bann dimoun ki fer palab, ki fer riba, zot pinision pou koumsa opre d'Allah tabarak wa ta'ala. A lokazion Mi'raj, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn boukou gidans pou sa sosiete la, pou sa kominote la. Donk nou pe gagn lokazion, sa gran lanwit la, pou pas sa gran lanwit la dan ibada, li rekomande dan sa gran lanwit la, nou lir Daroud Taj lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tank nou kapav nou fer tilawat soura dan Koran, soura An-Najm nou lir, nou fer dua ki Allah tabarak wa ta'ala, par barakat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah li gid nou sur le droit chemin. Amin, thumma amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.